Is mar íomh cháda agus fáilteóibh go dtí theagrán uimhir chuaig den bad chéile chóráil le hógaí I gcóir le Foras na Gaeilge agus inniuh há ciaríoch liom, ciaríoch há lonnaithe I mBruiséal na Beilge sin é Mícheál Ó Conchúir. Is mar go do bhhéal? Adógaí. Gománis, agus bhí mar dtír go leabhar sa tháinig mar ar an éir an san go bhfuil mise múna an san é nghaolcháis limní agus rivan an bandéim bhí nascabhing le scoil sa Mhruiséal agus bhí bert fáist le tain a going sa scoil, ná raibh? Bhí sé duchleite fad bhí múntóid gaeilge an sothagainn iad ní bhóráin agus bhí anna cheangalacha le sé bhailscoláiste féin agus an chéad bliain chuig éha mai níana sinne go dtíon bhailscoláiste feh seachtain agus tháinig cailín sa thoráis ón bhailscoláiste leis agus an dara bliain dá bhí éha agus Ciara berta mai níana chaáin. Agus tóilm bhí sé sin duchleite fad dúine má go dúg sé an seans dóibh an ghaeilge chleachta sa bhailscoláiste héin. Stocha scéal eitirs lí amháin chéad lá bhí éha an tháinig duine an múntóirí gibh sé steach agus chunagó crálaí agus dúite bhfuil éha ní chruthúir an sa agus chu sí suas a láimh. Agus chéad well, tagam se ón bailile céanna is háda ahead uige, but tá sé ábhrín ní sinna ná mar táimseach, chahannig ar chluingeir chéile, but as chas éha timp chumsa san dúirtí, bhfuil éon áit in éifir go bhíocht míad meachtáin ná bhfuil lehannig go ar an éigint. Ná féile meachta éana cheap gur seachtainna gom fan meachta fáil an ghaeilge, ach bhí sé sin anna háchtach dúine go bhfuir faoi an ghaeilge ó thaobh saol le húil, saol scoile, agus bhfuin dar anna hanamh leis agus dúil na cailíní tháinig go sasáil chuine bhain dar anna hanamh fiechant timpeall a Mhruiséal agus gan áras tháinig sé saolann sa leis agus chunocas go bhfuil go chéanann sa oscailte ó thaobh teangacha go bhfuil a fiechant le Parliament go bhfuil an ghaeilge mar hanga ifigiúil sa ó 2007 as fiúhaint na scoilin Eorpaigh bhfuil seansaige na leanaí idir gárán agus céidirrán sa teachtainna bheithe có agus rud anna háchtach héine sin go páirsta leis. Sin go húntaach agus anna is spéir ar fada bheán nuair bhí go háirithe nuair thug mé cuairt ar an scoil Eorpach agus rud dhéon mé úntas, well roinnt nuair dtí gur dhéon mé úntas féig ná an méid daltaí a bhíon a freistal ar an scoil agus an méid an stocha céich ó farsing agus a an campus as go héad mar sin. Agus is rud mór sé sin mar thugann tú stocha scatadaína bheith géisteach leis páirteáil seo be sé stige rangan ó céige dalta sos go dtí beidir cúchiad dalta. Ach an sáhan tú cain mé ar scoil gohfuil ráhí le ceirichiad dalta churisteach an áit go dógach do ráhí le hochiad duine. Agus mar sin tá scatad tá sé briste síos ó thaobh teangacha, mar sin tá muleannaí stig sa ranóg forhórda bíorla sethe ach bhfuil seans go ghaeilge na dhéanamh. Nuair a hagann siad go dtí an dara an bheanscoil an sunán, caithfidh siad roinnt an na hábhar an nós tíreolaíoch nó stairí dhéanamh sa taratanga. Mar sin hána leanaí gomsabar ha siad staidéir a bhfuir I míorla in Ghaeilge I bhrainn cíis a ceir ábhar a bhrainn cíise agus duine siad Spáinis leis. Tá sé anna oscailte fad ó thaobh teangacha agus dóilm nuair bhíonn tú plé le leanaí a bhfuir agus tá sé anna háchtach go meisiad oscailte éas óg de hangacha mar son go noscló sé sin ó thaobh na Gaeilge dóibh leis. A bhfuil ham sé leis ar bord beag go bhfuil déanamh athraithe ó thaobh chuna sa bhúntar an Ghaeilge sa bhunscoil. Agus tógann sé an syllabus nuatá cohannéireann agus ní sé athraidteach chun go dearc Eorpach uairta agus dearc ó thaobh scéalaíochta dhéanamh agus á fearháin an Ryan Dachas, John Fitzgerald agus an Mícheál Ó an mór agus á Bert Múntóir agus am sé tú dearcha na tuismóirí dá. As tá sé anna háchtach má daoine fálann an aimsir, rodíidir fiom ar an aimsir nó saol le húil a bhrainn cíis, bhfuil sé ábhalt a roicianna dhéanamh an Ghaeilge agus tugann sé an seans an dóibh agus dhéanamh mar survey beag ar na leanaí chána tíim líana ó hin rá canna as na Ghaeilge na dhéanamh agus ceann na feagraí agus sé stigam chuigeann an tá bhd tháinig eis ná sin Ghaeilge má hanga rúnda agus bhí rá fioch sé seo ar deanga sé ar chultúra agus nuair a hámí sa Mhruiséal a caiint le dtíine ó Gearmáin ó Poblacht na Tseche go chéanáirteile bhfuil míad ábhalt a rá fiocht tá ar deanga héin a gin
inéidirn agus tá mí sásta í labhairt sa bhroiséal. Agus taobh mud an scoíocht aber bhfuil pobl sóisialta Gaeilge in sa bheilg nó in sa bhroiséal? Tá agus ní bháin pobl sóisialcha na Gaeilge aber tá club peile an bhóran sa scatadaína bhfuil Gaeilge lífa chu leis tuis gúil an Gaeilge mar hanga figiúil an tentas orpach. Nuair a hanas an sála dúis. In 1995 is toch je van code weer live wine en Leon Beilge ó Róchas a bhí lonnaithe sa bhroiséal. Tá sé sin ahar fad ó gáhíle sa steach nuair a tháinig Gaeilge steach mar hanga ifigiúil. Is éidir í labhairt is sesiún amláánach na Parliament na Hórpa nó de chuiste na réigiún nó Críní Aire. Agus sin sé difriocht mór ní bháin ó heh an líon daoine á fostahinsa a chu heh ahantas an teanga leis. Mar tuig an daoine nach canúnt an bhíorlaí an Gaeilge nach gotanga í féini. Agus mar sin aber han í smóda hansa go bhairantan sa bóla le Gaeilgóirí ná mar a bheith is tí scata bailtecha timppla na héireann. Agus tá seanna himúile na hebsan da tá gacha an blian aber dinimite ócáidí ó hebh seachtain na Gaeilge agus tugann fórs na Gaeilge aber tugann sé tapecht úntachtún. Díre chu riimiise rúna mar síos aber riimiise an fandéim thuga mar saoil bocíní bóthar Kilburn. An drama ó eistúirí. Agus bhí sé dochleite fad mar nuair a thug mar saoil dúise aber gine sé ragrúla ní éis Eorpach seán ó neachtain san seán ó Chiste agus túr do fioch. Dine mar an mastan é seo can hef na deanna mí sa bhroiséala. Agus fuidir mar an seomra ón Irish Theatre Club go raibh anna chomhracha a dhéanamh. Ach caicís rih réhís ará óísigh fís ní le géanaan sathagainn. Ach an dá ihe rimara, bhí sé lán go béaldaris, ní ar fiú mis chéchán amháin séir, as gine mar fuhéadla leis do siúd ná raibh Gaeilge an lífa chu. Agus scata bit bethe sin ach duine míad ócáidní mar sin a réhansa agus cirta chórá nó pop-up Gaeltach a réhan agus nuair a hagan daoine le chéile bí an anna chreice fadagainn aber ó heh Gaeilgóirí. As fiú dó siúd ná fuil a couple of focalacha. Tagan siad an chun échleachta, so tá an pobl mór san agus an cuman pellan sa an a láidir a fad. Ní seo cumáníochta leis an sa. Agus cén tanam ar an glob pellan san? Díadach club na Beilge, club pellan na Beilge agus an bhain siad an craobhrua an club ománíocht an sa. Agus tá fuil an láidir a cá, aber rís na a bhís an sa hail ní bheith mistabach beidir 16 an taobh chuir amach a níis. Tá comórtas timppla na Hórpa, so éon duine óga hagan an sa Gaeilge bhroiséal cén siad isteach agus tá siad abalta críndíireach bóla le scatadaíine, hí siad a taistil ar fuid na Hórpa fad a gimar caide bíon ócáidí a rithe chu go chéanáid, so tá seanna bha. Fé cúpla bíon leis bhí tradfestivin nuair a bhí nuair a bhí éman mac mar an bastóirchaigh na Beilgin, so tá bíon scata ócáidí goin le techt le chéile. Stoch ein nummerke uanta. Agus dúirt an san bhí tú gobal leis an údarrás trád a raibh? Ja, vís bhí sé stocha has níos leis an údarrás an 1992 stocha sé agus bhí sa gobal sa daingan agus sa na skellig. So nuair vís tíá sa teachtain hí sa na skellig lonnaithe núngé gáin agus thomáinis timppla a geantar san a bheith an táir agus so ha scata forgur tehan nach fósa be screen me go a dine úntacha fadaha hís in íhráach agus is mechtharis be tig rosís an ungeán is mó hi has stián a chodelisan er a chós haris sealáidí na skellige agus cuió me godóir a bhirseo hanig isteachú an necha si bethe agus hastig go sealáidí dhéanamh hísa í ré agus bert sasna go behéad, aber se seo riimiisi gilagurí an bainisteir a tá fé láthir. Agus gin amsan am Steve O'Coolan bhí mar bainisteir sa daingan agus dút bhí sé siút socrúsás gáin a fiún trucht le sig lean agus a déide aber tééis na tá stála a gannamh chu sé sealáidí na skellige an sonnaisteach ar thug sé náin dóibh agus mar i chinú níise aber tá sé duchréite an obair a hadianta ge sealáidí na skellige. Ní bháin ábhar úntacha hacha a chomáile sin ó heh aber is docha dearcha agus fostíocht is go chéanna do thuairt don lean. Mar bhí sé sin na tastáil go géarán mar get an sé péla go tá béalana go dá ach ní a bhéan áit go iadtíine bailú le chéile nó tictarnú or d ar fad marcadí ban na skellig nó go dtí Fort McGee ach daoine úntacha san timppla a ríist. So tééis gábhíon gcuile lo sa daingan
hánig stíbhisteach chum láháin agus suach se an tógar orpach se agus dúirt sé má ha an smínte go scrí suas ceann tógar so scríos airiste seachtainna agus chéir le chud marsteach a bheithar stíbhreint rodí timppla agus sé seo heh tréáile úirt do chólachtaí an nunne cólóirí chuisteach an díoch tréálathe chuisteach an nó heh ahar beoga na bhí tastáilúhan. Fuireach aige réúnta mór amachchas son agus cúpla mína dhéag bhí seans mar bhí ifiige an údarrás sufra sé le na cóirlaí chunta ar fad gohfuil gailteachtaíúnta ifig nasc. Fiachadéir aige dú na gailteachtaí agus ó heb policy chuirnastechan na gailteachtaí agus hána sosáil fig bliana bháin a tééis bliana bhíidir tééis teabaúirtum méalahairid a chu gnámcíanna thugan réún Liverpool mar neosach fé ceir blian díis agus chaspar timppla dúirt a fioch Tá mí socrúsúas ifig sa bhráséal agus mis ar gan námsan agus dúirt fioch níle mála fós amach fuidir san nuchtlitir an nódarrás gan námsan chuir síos a Mícheál Ó Conchúir amach ó an skellig go dtí an velig. Ní an ánar mecht an velig go dtí béalahairid. Ní rás olafdá gan námsan. Cibh aber han pósta le ban ó VO. A bhfuil é siúda ceanna tuhetarnin sa si a bhil díach. A sin éislí hála sé agus chahas céim líanaan son leis a réún learfúil agus bhí sé sin anahimúla fad ó heh tógraí a mechtán tógraí ó heh capital cultúr an Hórapos rodí bhí sé agus banón Danmharí go chur paáise le chéile nuair a bhchad éis sin. So chahas coppla blian simúlan son leis. So bhfuil ar a chutha leis an réún sin ón retamach do bhfuil. Ja, aber sinnéad anna himúlán, mar má dhéchan tú bhótan na bretamachta agus fioch mu jobbaha gom fel láir, aber vís go anna bhór a fadli na Halbannig vís móna an ráile. Ach gan amson aber geidir a cheapasa gcónaí nárá fáilt ahananta ó hefn inistíochtta bhí meachtasteach go dtí learfúil. Agus mar sin I gé deidir mar féh seán, timppla 98 vís pléile méir Liverpool learfúil fé námsan Flo Clúcas agus door mar fioch caiimi a daint dhéanamh ó heh ahantas an tentas orpachas naige a bhí meachtasteach san Albert Dock, Duke Street, Bow Street go chéanhaid mar sin. Agus thupainn mar suas agus chéalamar leis Comisiún Eorpach chun inda bheithrá an aige teachtaú ciste seo, ciste siúd is ruí díoch scéim you and me, EU agus ME the Merseyside a chuisteachán. As má dhéchan ar bhóta an breachtamecht. An tréin réún is sasna is ní an níim chaimi an breachtan beag níim tan Alban is sasna a bhótáil fanachtaigh san tentas orpach ná Lúnding agus Merseyside. Mar vís go Merseyside cad as a hánig a taigad, vís go chéanúd míála agus. So chun a hánig ein sian de muinte Merseyside is ó na iad. Agus mar sin timse breúnta minic ní bháin go bannatéirigh ach uanta go dtí an Algarve leis agus cuiine aragóint mór bhí gom le stig le grúpa ó learfúil a stig ceann na pobanán agus dúirt chuir an aige a steachtóras a chuir an aige steachtógrasúd a stig learfúil as fiidirrálim. Sin ní leon clú go san níola learfúil. Ní leon clú an éhargat ach fís tééis an alt cúpla seachna go bhré a vís Northside Post a gáilt agus fáinspitúrdamh agus sé seo nuachtán go raibh 1.2 milliún duine a léamh agus stig lár buile nó a fad hí altmór an betúrdomsa le kind chlóiad go fásach a bhí sé so clas go chéanana. Was an mar bhí Kerry Mann chosen to lead Liverpool, Merseyside and Brussels. Agus las tífa dúir. Ní leon clúgam ach tá gom gréindíidir chéanana istíocht a bhí ann agus daoine úntacha fada behéad a bhína meachtamachló agus just caiir álanna sé learfú féin is áit do chréte bethe daoine do chréte fad agus bhí sanna hásta bheit an son aber be ceir na chuúmíon a chain seachtain go chain míam. Bhí mé Liverpool cúpla báte cúpla blianach agus úntachan chairí. Liverpool an an soccer há gom dá an scéalach. Neacha mé ag imirt in Anfield riamhiad a greta. Vís an Anfield war bháin ach bhí éonhfuid an éair a bheith miste den a bheith an chógáil mór a bhí ceannacha is tí an Everton bhfuil bháin agus chuo mé tháinig chiad duine bhí a caiinteas dú sé fioch má chaantasa éon masla in éair Everton. Tá an bocéad se hagum as cha tú púnta chuir istechan. As chéir le bhí rá waslige as cha sé stechas dé an órá dúte. Sné an transfer fund
the Everton. Cha mé héin a bit ví go ní a bit bháver learfuil. Ní bháin go raibh an caihirirlach Littlewoods a bit ví sé mar caihirirlach an board go rásta buintach leis learfol agus ví se plé leis an cúcín de chorlí cúnta agus go chéim áit an nós an Meriset Police Authority hí draman eile mar sin an. Ag sé in chiaach caicísa ví se gobar lo, hí an nifig gom níar fecin éach an mifig ní nach fón agus bíse snelle vi gomus. Hannig vi RT an of chlár an amson so an litse goile nor de leidir a glár. Naco éach dan in me timpel agus vi gochéine fichent kunskuil televisie fichent de ferse ní seach die heralta bin a. Agus doordolum fiach agrig oorkáid lei stieg de sé seachtainine ha mi chuin. Na dine seo aber dine mór le rá a héad na CEOs an na cholí chunta agus Littlewoods is rodí. Tá so in óáid a Roiséal. So bísará cad ganime. So fuir níl cinenne go bhí mar commissionéir úmpar gan nám, agus bhí Pádraig Flynn an mar commissionéir sosiálta sa Roiséal. As ní os riamh sé spóla leis a bhí aithne maithe go mar duine an fuidan. So chumar stacha dí níl cinenne agus bhí aithne maithe go mar duine bháin in éfic, so cha sé timppla agus bhí sé caiint míáir, Michael this, Michael that, go chéad, ok, bhí ráil am hain. Ó mar sacha Pádraig Flynn, bhí mar timppla board mór grí. Bhí Pádraig was a mar le seamas brasan an stoin an bhí a cárólis gréthain gomsir. Agus hiad eile a lár an óráid, bhfuil sé an board. Tá sé suas agus dúte a bhíl éis lumsa, mar go chéad atá mar rá leat tá céal buintach leis, agus tasta mo Spáintis bhfuil aithne go mort, agus be sé a rá ina dhéag, chunas bhfuil aithne go a commissionéir. Hí síos. Ok, ní ar a fecin éair. Bhí sé teachtamach chuig agus dúir Graham Hayward ag an námsan bhí sé mar príomh ifigh seftan an cóla chunta is mó i learfol is dúirte. Chumar sa tans tusa a hairáil mar bhís ní sídan an duine eile rambar chun bháid. Ach ní a bhéon chliúgan go raibh aithne go na commissionéirí. Agus bhí sé ní ránach rud beag bídach agus ní raibh éana aithne gom sé Pádraig. Go dí couple blian na dhégan son, mar bhí hena maithige Pádraig má bhain céile so Christána Bharraig an vertical. Bhí mar stic sa café roa Christána Bharraig. Agus bhí mar rám le clán le Pádraig na réigent agus heise suas agus dúte. Sinnéad fáiltar róta leis an Mbraséal. Agus há súlam go dogus sin dorstan Ciarraíoch san. Agus chasas timp le stúirt leis. An fós an sáf Pádraig agus dúirte. Ní orsa chamaga. Is ní ra sé. Fan go láidir. Sné slí chuig rudí. Ach bhí rudí beagam mar sin go raibh anna cháireach mar is tócha nuair a bhíonn tú mar éarnach an sasá an tú brathir dethol daoine eile agus tá an dethol san án de scatad na héirnig a teachtain sasáil is a do bhíon óga teachtain sasáil. Agus cén tá sebra go mín tú plé leis an léanta sa an san. An plé le Polatóí ha cuiste orpach na réún agus se seo cean an Institute orpach go míon na plé le cholóí chunta méras nó bhil de réún móra agus nuair a chéine tú is tócha go chéad a gine tú chluníiste hól go dtí pentroilú a chahab maigat nó brúsgra a chahab maigat nó pe tá go chéad buinteach le cholí chunta agus an réalcha fad a techtón órap. Go gaigh an cholí chunta chuir a bhaile nó na réún difriúla chuir a bhaile. Mar sin in éidir le ceir sa chuig sos an Institute seo cuiste orpach na réún chun cocht aút na réún mór. Mar sin bín plé ó lá le Polatóí. Noch am héin aber ví sa plé anchud riimiisi breach le an SNP san Albin, mar sin vís den anchud ibre dósan agus roinnt na réún cochtacha nós na flémanigin sa bheig nó hí sa Corsica nó sa Chatalóin féin aber ví sa plé anbúir le na Polatóí an Chatalóin tasosgurí an referen a bhí couple blianain agus báanta sí mór an son. Is mar sin bí plé ó lá le Polatóí ábhar difriúla go chéad ó táchaí na hórappa go dtí má hen fiochan cuasaí fuineh agus chunas dul a bhehasan nó cuasaí ó heh aigeadú i dhéanamh réún difriúla. Teachtain seo inis a bhar be míide plé le timppla ráchiad ó cáid difriúil
go dúra mí dhín ó níos sé fadar lín an tamse, de an áú mí timp idir séhíle sochhíle den go dtíon bhroséal, an deachna seo chun goméidir stabal bóla le chéile agus goméidir stabal te pléile tógraí de friúla tá tógra anhinúil beagán ó heh duach aigeú ó heh Erasmus agus sinné sábháiltecht ó heh tinine do scoilena gun sa bhún sé de scoilena de friúla ó heh sábháiltecht agus sé cóla chunta lítrama atá pléile sin. Polúir eile an sunna go mína pléile cuasaí ó heh caharacha agus chuna séidir dul a bheile san nó fiúháin bailtecha beaga ó heh bailtecha clistí dhéanamh dóibh. So tá fuidir gom de 6 nó 7 ar raithid sé cená agus bíon treinálaí bháin gin féice ar bíon duine bháin mí deach féic téifse do chuúd bhí chun é lúnta chuir ar nuair dhéanann siad scrúdaithe de friúla. Bhí mí de pleanana bhór lena na feisiirí Eorpach leis. Anbha. Agus taobh mud a chuirsaí ebrinn san tá ban mhór go le eagraíochtaí catharnachta nach bhfuil? Well, aber sochan nuair a bhí mar tá agus stocha is scéal persanta chud an scéala sethe seam aber mar bhí an chalínas óige atá gaine aber orla ha sé dóiagan is aber ach duine de cúpla cón is bheith siúd agus bhí aber cailecha de fuór aber tééis abráid I duine chu stig sa bhrolach sé seo poblí an áras. Ach ní raibh tí ospedéal san Eorpa bhí pléile sin agus ceannachas son Leuven díoch fehinómat bas mod an bhroséal, so bhí an tálingrammar sa bhroséal agus son ásil é chóirla bhí abráidice de déhhuiach le I raid. So bhí sé sin anna jaacardéach an is pioch híalach sí agus cheanach síta ní éban échar ag bhar sésanna. Fiú I gan amsna aber hosní mar bailú roinnt aige de roinnt carhanachtaí agus an son hosní ré níos mó aber hosní héin agus mo bhain céile hosní mar réhistócha. Chuin cáir a thuúirtún héin aber ó heh sicóléachta agus ó heh an fuineh bheit gin. Achas son hosní mar ré marathons rodééis so gine 16 agus son agus bhí mar an bailú a carnachtaí de fiú an sosa bhroséal nó an éidir spéisialta carnachtaí an nós an bombulance aber an ambulance sérvís orchár aber de lenaí. Is tócha tá sé de bhíúna gin leis ó mar éarna go bheith gcónaí sáte ar a bhéigint chun cabhra chuúte leis, mar má antá linne aber tá scatadaí an náfuiletá leo. Agus duine sin ó heh an carnachtaí nó rodí eile ó heh na gagan dhéanamh an sá nó bheitthe pléile scoilena le caid sné páirtan rud a dhéanaimiid agus is tólam gur páirtan séla cheartta bhaoine dhéanamh níos mó. Nuair a bhíon taige go dhéonnta blianta fadó hin bhuiimiise raibh an crash mór 16 blianta hin. Is tólam gin daoine darúdar sin, gin daoine anna garúdar achas son nuair a cháinnig an athrú aclaméochta bhfuil daoine leis I déanamh agus a cabhrúda le daoine eile. Tá sé táfta sin dhéanamh agus ceapcha chéine dhéanamh. Agus stocha má haine gaiistecht in den na haistóí bhfuil Stephen ag on catharnacht ar le ar a bhulthádóibh dá le féchantar nó beidir cúpla pingin nó cúpla euro thardóibh nó. Well, is solim ó heh éan dá spéisialta tá carnachtaí de friúla an saháil dhéanaimiid agus chéadh siad an cheistí agar sa solim gur an bombulance in ceann mór ó heh an sérvís orchár. Sérvísí ailte leis agus tá scata ní ó heh bheith plé leis an ailte héna. Beidir an drámanna thugan na bosanna ó Ciarraíoch go dtí Corcaigh nó daoine steach amach ó na bailtecha chun go meach na tástálacha dhéanamh go rodí táchtacha mar sin agus ceann an rodí aber son an crumlinn aber ó heh an sérvísí daoine óga sé sin anna háchtacha fad. Ach ní dhéanann sé de fríocht aber cheart pí a beag chuúta leis de gochéandain agus náidin darúd leis na tíre bocht aber is toch ó sé léchan duine sin aber sin a hamína té anna leis ná gochéan nóir sé léoch lenah thugamar pí beag airigad ó heh World Vision ó trócar ó heh lena bheile go dúir fao cabhartó san Afric
mar stolen go sin an hochtach leis aber so fiach go bailr dúis cad sé dhéanamh tá daine timpplairt gcónaí aber an St Vincent de Paulú éáile mar tá daine grochhas an tamar fad agus stolen go sé táchtach cair beag ógur dóibh má séidir le san dhéanamh agus tá go sé dechar is cat a daine náfu le dhéanach má couple euro go fiocht cad sé le dhéanamh agus duine sin. Agus bhairnta rudí beaggan í gáin eiligad achtal stechas lá le daine. Rásas was mar sin aber leí tihanna seanúí dagan as rudí nuair a bhí stíáin agus bheitna gcónaí caiintló. Stocha lí aber nuair hananta caiintní a sin agus den scata daine bhfuil fós an seanbhagan bhairnta gom agus isonna daine seo fuidirsa, so vís a caiintló san ach gcónaí fuidir leginn eis leis nuair a vís mar gan agus dú an gurtácht bhí sin. Agus osra gur a caiint fé chiirí agus caiint fé nátír a hámid has a gomhfuil an a haimgat a cuasaí cada mar d'uirsibh I géirí. Cad é a bheasar cuasaí cada chiirí fé láthair? Bhui sé, sé gálas cías gáin fiacail neidir. Stóla im líon aber fiach hí sa súla slí amháin aber ní amháin ó héamh ciarí ach go móach méo. Mar canará an mecha Crisnána bhar ag le blianta fadan is agus críb brise go chéanúir ann ach gan áras aber ó héamh ciarí le cheapscrah fuidir a gcuin. Éan ar a strátéise gcuin. Chaile mar nudig ó héamh an báide dearnach a gcuine corcaig a hainnig chopla nóna dearnachta. Mlíana ní dólan go raibh mar a generáisina gan chluithe dearnach gcuine tíróin. Agus fiach aber le Jack O'Connor teachtasteach a níos aber béidir an sé sin an difríochtach. Nuair a dhéchan tú brehan sé cén duine á an toplas a smó, agus chnuc mar sin aber ó hebh méo ble lia go bhfuig méo a gcuine ble lia ach beidir binné cad a cheapad go raibh an go raibh an chom buiteige ken násan agus ní sé sin buite rud anna féin séach é sin aber gan sport anna háchtach a fad agus sin rud amháin ó héamh an pandéma a chahanará ná bhí difriochttaí móra idir éidir agus an sa agus ní féile a hiiscin riamh canna he gonúidir na brúsaí golf rudaí timppla na héidir nó tennis lasmá nó chluí lasmá rudaí mar an sábhí seoscailte aber téimse go mecharóíoch go chéan de dánig agus bhí mar ábhailt nach amach an grúpaí de cehar. Mar bhí mar mohanna chéile agus bhí mar lasmó. Agus bhí mar sinna dhéanamh raigíí go fad agus ní dóim be gartóh si seo rud persanta dom féin aber má dhéchanú ar profile an daine ag gimar golf. An éidir is rudaí bhí sé beidir cheartta go mecht amach agus chluithe golf bheith an vertical. Má cúplaíad an vertla chéile mecht amach bháil ar ó timppla an golfhórsa neidir an mechan is an do an séar nach sin é scíal eile mar solam leis ó héamh an pandémas go chéanna eile bhfuil which an hácht go hef sláinte nó ínig me sé áta meachtamach agus me sé ábal lát le daine mar ní bháin sláinte an duine hánach á sláinte mearcín me sean agus cafarchéine bhar sin mar ní raibh scatadíine ábalta dá leis de bheith ceangaltaisteach a bheit a baistí do chuig fíle dá chéin as rud mór a. Ach mar hánig sport a éidir vís ví an hásta mar grás a fiochananta sin agus go meile sin an saháil a ha club rugby chuig múnagin agus me hamis nach timppla na háitir fad. Bhí an chluithe son blianta fad ó hen so gon nach arnis chuúglaí an diago hen nuair a bhig chuige múna Toulouse hí sa mórdó. Bhí sé sin sé fad agus bhór Peter Stringer an túd cáún nach sé fu sé siúda agus son hánig Mícheál go chéine sáúin agus hánig sé sá agus hánig go chéine sáú man níomh grúpa sto bhrána tíe duine bu mar na sí a réin ó an bhroséile sí sé duché agus dí chu rééis bfu me se gúna í síos chus go dtí an tapáin go dtí an Rugby World Cup agus nó ví meachtamachchan chuis go dtí text go dtí galibh ráile siach bhaint meachtamachchas rudaí táimach tá gobar so ní ná bóla leanana chiad lá an chiad lethe bhí éidir ná chu is textchaige má hasna tá mí tí staire má sí do me sí gan chuúómat.
agus trosile sin chaimar á heban robí mar an pein beag a sport ná chuá gotí ví a Chicago don chuthe a bhig bhig éan go an áblex agus tá an tídom in eice le Chicago Palatine is ban réaltaí. So was het aanwal agus door sé an fnacht linne. Gan áras mar a dúirte sin túúr le a bhí techtlam ra mar fnachtle man á réalta dúidir nó. Antas catas an óstáin a fiúchan níos mí goíon man á réalta. Ach ledáin mar stíl Chicago chuige cehar áhir. Ledáin mar Chicago agus hána as an phléin hí grúpa man á réaltan son as chas fear inisiá stige rein cosanta an éidir nach bhí sé saáil a bhí sé gobar le commissionéir Hogan agus cha sé timppla chu sé snéadú ram bhile chus amach agus bhí anna ámagam le maintíine má agus fuair an tréine leis mar ríisteach. Íon tréin ááte eisiú mar stachaí lá Chicago ach bhí má bháil a lán a Paidirini couple of statue gus go chéan le túirta leis go héidir. So chuir sé da agus mar bhaga chuir is ceann statú suas ar chlíáin an seomar, bhí mar fad isneachta stige seomar mór grí. Oscail den éigent an doras le siar eile hiiste statú an nuas. As dúirt ní férim ligint as lémas an oscar os á bháil báide isteach bhfuil a bhéidir ré. Lémas agus bhedas ar a statú. Chan dhéag san higus gur plastic í an san nuir ágam léint. Bhín chluis an duchletar fad mar bhín na ticéadaí gon díirech le stíar na cúdaí abhais agus bhí roiach duchletar gine fad agus dá gífach abhaid an chluis an féinir éon súlaige éine go mach éidir ar a chluis an. Agus hána leis an son agus bhís chótrecht a bháile leis níos ach díir tééis ledáil mar a chas chláirí an le seach lá míála an bratamecht. Ábhar Simún ní sin. Ábhar Simún agus camera gur scata mécop a stáilún. Agus Sarah scuilm leat an son a bhíil bhí luú níos luúhan san go bhfuil pobl mór gailing an san into Bruiséal agus má hainge gaiistecht agus da méid is smuoineh ar stocha féidirachtaí le gailing into Bruiséal cén is cóir le bheitcha go dóibh. Cadí na féidirachtaí há an béidir. Tá scata deisna an, agus ní bháin ó hebh na gailanda. Ó hebh na gailanda tá deisna ná raibh rialgain. Ní roblím sé réim sin na gailanda. Ach fós in is an te creimt mí áir típal ciad 8 duine faoi láthir agus be sé sin bhil ciad 60 fé láthir be ciad 8 ag déan na bliana seo agus be níos mór techt mar be daine tastáileáin ó hebh eisteóirí ó hebh aitangarí i d déanana bheisiú na teanga chuistigh nó de hanúistigh na Parliament na Eorpa, glíthangóirí so sa scatad an deisina se ann. An dar rud a dhearan le aon duine éachar ná go bhfuil bíarlóirí maithe tastáileáin agus má hanú fiochan ar fiúáin na códaí na consultancies i fiúlasá so d agus scatad an na hagriste fiúla bhíon buinteach le lé pobltíochtan sa. Tá sé le daoine le bíarla má agus tá sé níos mó bhábhar airna gútaisteach is ná sasna gútaisteach. Sné bheith an oscailta tá seansan an nóhain meallar an breataach mar tá daine go caiidán má bíarla uatha. An rud eile dearan ná cheart teachsáil má hanú críochnú an ollscoil tá deisina an sathagad mecht agus cúdhí a chahabh istigh ceann na Institute Eorpach. Bain tú liúntas de €1,800 go féin mí ach tugann sé blasted ó hebh obair an tentas Eorpach féin as tá sé seo annathach ná té díireachta na Institute mór nós na Comisiún agus an Parliament aber fiocha go chéan Institute eile an nós Christian na régiún agus as scatacán as fiochan na féidirachtaí ó hebh na stages mar bhainte aráil. Tú sé sin blasta teachsáil. Nó fiocha éon sort eile en soort ober eile tá teachta suas a Bruiséal, Strasbourg, Luxembourg is rudí is caharacha úntacha fada séhiad agus scata seanstan. Ceann rudí mór ó hebh an Bruiséal ná
le blianta mahabad vit mortas more dis Ryanair's Aer Lingus is niet doach weer lik fi hinnomet an Etalon mar hiige sé no hanis an sasal agus tan to stige e kaher internationúnta ma has na de wesige missioen tá an gailen mar an daratang beerlegus gailen sin áhanga sile dol stachsen hinstute sin ma has nooit ordu kéim a gáilcha an chiútanga hagat so marsin tá se tochtach leis ó hef Frankis Germanis nó tanga chaile a gáilach sile sin an sahal nó dinne go bailile. Maar tas kom maar bij de glasje no die manier aan die Spanish aan die Frankish aan is toch helemaal de agus on which aan een hoogte gevaart maar dat weet is het niet osculto heeft tandige is ver wonen in is klaar RTBF chimliano hin de noemen de Frankish niet onder de brakema agus wie maar maak pantomime in de jouwig maar wie bert me in een christigam agus die moeite lesneer maar zeggen dan agus maar in een sinne Eva, agus bí an chláirisiúch agus dúirtí. Oh, Dad, the chanúnt, tá sé fásach ar fad a Frankíd. Agus an son dúirtí, oh, no focail seo, ní dhéanais conjugating ar agus dúirt, cad é sin? Sa mission? Cad é sin? Agus dúirt, bhfuil éonrad darfa go, míall agus dúirtí, tá, ní higus riamh go raibh an líon focail casta a gut a Frankís. Is rug maithe sé sin. Maar tas go mai ynne toe eerige danger de fuele, binnen die kleine wasson agus an sa a lase Frankis agus chielen pí flemen nog gelauwt leis, maar tas se tochten no ha die dierregen kuntotation. So dat oskultie doch sette moor de dine techten sal ma has sé garan of sé fade agus na de hagenton sal tá an son een kengel of secher wat go die een kommen pelle gespecielta an kommen pelle an sa maar toen sé sin oskultie dit leis agus se bole dine internation de fnechtle tihe de dine otiere de fuel pusoas tanige de fuel agus is rod an wa se hasúlegum in isja bet be recht ma in enige go die an osscoilnéirin asúlagum mééis sin ach fioch tá aithnecha launchead an tanga téimi siar anna vinnig godí. Well, ní an chancebin le bhlíon ach de an téimi bhile anna vinnig agus leúna le beisiáil mechtan. Ach tá an da anna bheoganis agus is sóilm oscailíon tangacha an da suas ó chuitéin agus rud anna háachtacha í seo. Cinnte is fearcha agus Bhrálam leabhart letar feig bhd níos fid an asa ach faríor an tamar brething ach gur míle maithe agat a bhí las as an náma chu lehéamh leabhartling ar an badcréile agus má bhíle bhéchas le forsta gailinge ar nó as an takeíocht a thugann siad don badcréile gcónaí agus má bhíle bhéchas libse aistóirí as a bheith aisteach agus go dtí an chéadúir eile, slán agus benacht.